Ben biliyorum ya. Çok güzel çikolata onlar o ne. Gerçekten. Yumuşak çikolata o ne. Bakarız. Şöyle abla bekle. Ama çok iri. Neydi? Ben istiyorum ince. Bekle. Ha tamam şimdi daha iyi. Bunu da yapalım. Ben yap abla çabuk sen acıyorsun. Yapamıyorum ki çekemiyorum. Yapamıyorum ya o ters. Çıkar. Ya bununla alışmış. Çok ters. Ayun mo abla. Bunu da koy yapalım o ne. Tamam. Guys, nagluto si mama ng calamar. Ayaw ni Abla. Abla, di! Ayaw niya Kuya. talaga. Ang baho daw. Kain tayo, guys. Andito ulit kami sa Fula Moda. Nagtitingin-tingin kami ng mga damit. Pang, pasalubong sa girlfriend ng kuya ko. Binidyohan lahat namin yung mga damit. Kasi papapiliin ko kung ano bang mga gusto niya. Ayan. Ay, ang ganda naman nito. Kaya lang di ko lang gusto ito. Pero ang ganda niya. Bili rin tayo nito. This is a grape leaves. Dahil gagawa si Abla ng sarma. Ito pala yung kilo niya, 95 tele. Ang 1 kilo. May bagong bukas dito, oh. Nagtitingin-tingin lang ako ng mga damit. Ay, parang ang ganda nito, oh. Oh, 'di ba? Kaya lang malaki sa akin. Pero ang ganda niya, in fairness. Ano yun, ma? Basta may nakalagay na stainless, hindi mangingitim. Ganyan lang talaga ang kulay niyan. Guys, tingin-tingin kami dito ng mga kwintas. Eto mangingitim to, ma, kasi mga pang fashion lang. Pero ayan, hindi siya mangingitim. Kasi may nakalagay na stainless. Ano ba yung simple lang? Ang gaganda, guys. Meron silang sweet chili, may cheddar, may barbecue. Wow. Tikman natin yung cheddar. Pepsi? Tamam. Ito yung in-order namin. Tapos yung chicken, tikman natin. Kung masarap ba. Kain ka na po. Careful ka, mainit yan. Kakain muna ako saglit. Tapos bibilin ko na lang yung Sige na. yung anong tawag yan? Long sleeve. Nakita niya? Yung dito, yung wide. Sige. Ayun na lang, teka. Ngayon na ako aalis, ma. Nakabili na ako ng damit ni Gunner. Mabilisan na tayo. Nauntog ka ba? Nauntog ka? Bakit? Parang may sugat ka sa noo. Ito? Oo. Oo alam. Tikman natin chicken. Maasim yung nila, no? Ito.
sabi. Ha? Sabi mo na. Ha? Sabi mo. Sa atin. Ano na lang? Si Yaro na lang sabi ko. Para madali. Ano bang bilhin sa lang? Sabon lang? Sabon, toothpaste, toothbrush. Palitan na lahat ng toothbrush. Sa balot mo na lang. Nagustuhan ko to ah. Nagustuhan ko. Magugustuhan ko ni Nesta. Wala nga. No? Doon na lang tayo yung kwarto. Para hindi makita ni ano. Siya rin. Ano kasi man itong puno na ito? Guys, meron pala to siyang ano, picture na ni Barbie, ni Nesta, at saka ni Yaren. Hindi ko alam. Jacket pa to ni Yaren ha? Nesta'yı zor görürsünüz. Dikkatli bakmanız lazım. Kapkara olmuş orada. Karaya bürünmüş. Ang nakakita si Avla. Neydi bu oyuncak? Oh, Chikalata. Hadib. Biz dene. Zehirlenmeyelim yenge. Alper sen böyle yaptın ya. Bilmiyorum bak. Bir tanesine bakalım. Yaren. İlk Yaren. Kami ako nagawa ng güzel kasi hindi pa niya. Yaren hadi kurdelasından aç Yaren. Yaren buradan çek. Evet arkadaşlar açıyoruz. 3, 2, 1, 0 başlayalım. Açıyorum. Talagang ina naman. Sinurnigo niya na hindi lang siya para sa akin. Sinama niya na rin talaga yung mga bata. Ay! Oh my god. Buradan çek. Hadi! Buradan. Buradan çek. Açıyoruz. 3, 2, 1, Çok 0. pahalı. Aynen aynen. Ano yung mga pagkain yan? Oo. Ya yürüt şuradan ya direkt. Olmaz. So kakainin na nila. Anne açılmıyor ya açılsın. Bekle. Çok sabırsızsın Bekle. Alperen. Wala kainin nyo na. Gözlerim yandı lan bu ne? Hadi say. 3, 2, 1. Ooo 1 milyon. Happy anniversary. Oyuncak değilmiş, çikolataymış. Evet arkadaşlar oyuncak değilmiş çikolataymış. Güzel kokuyor abi. Nereye kokuyor? Bak, Hadi çocuklar. Tadına bak. dur bakalım. Eyvallah, bir tane alayım bakayım. Hani çubuk mu alacaksın? O belki olur Beyza abla. Kekli. Ne bak aldım. Belki olur. Kekli. Kek var onun içinde, o ne bu? Evet. Partileri de mi var? Ama çok az ama. Ama kek. Arkadaşlar burada olmanız lazımdı. Tadı acayip güzel. Hem de böyle. Sen tadın var mı? Barbie verdi. Ama o insan, Aslında ben çok şey yaptım sana. ama o insan acı çikolatadan var. Ya bak. Belki olur abla. Ama kek, Ne yapıyorsun burada ne yapıyorsun? bakayım. Partiler. Seninki de mi kek? Bak hepsi kekli o ne? Bak şimdi. Tadına bak. Allah sahil. Un karışımlı. Evet. O Tadı bile sufle. daha güzel çikolatası. Ben sufle yaptı tamam mı? Sadece sen. Başka yok. Niye? Bak you have to roll. I have this. Balik ka na ma. Ayaw ko yan. Tikman mo ma, chocolate Çikolata siya po. bitti. Ma, chocolate cake. Ma hindi ka na naman. Çikolata bitti. Bak. Wow, thank you. Welcome.
Nakamalit ka na, kailang ang mga Bushel. dati. Apil, ba? Hindi na mga ano. Ay, ba't po to sil? Magkano bilhin ni Kuya dyan? 400. Mami, alam mo talaga, Mami? Ade, si Joklar. Yes. Bekle. Ade, beer, iki, uch. Tekrar, beer, iki, uch. Guys, ngayon ko lang to nakita. Tingnan nyo naman. Hindi lang... may picture pala kasi yung mga bata dito at si Barbie, si Yaren, tsaka si Nestang di makita ang item. You don't like this? Ayan, nakain na. Arkadaşlar, Güzel mi? çok güzel. Alpiş, tat nasıl? Güzel mi? Medyo mami nagustuhan ko yung Pringles na rainbow there. Pero okay. Ma'am, ayan ka na naman sa tugtog mo. Nakaka-capture, mahal. Yoğurt versene de. Dur. Guys, kumakain na sila ng luto ni Abla. Hay. Bunu ye. You eat that one. Köfte çorbası. Nesta, Turkish na din, no? I'm from Turkey. Yeni tuş çıkartmışım kanka. Yaren bunu ye sonra tekrar vereceğim. Tamam mı? Akşam. Bak bunu sen sardın yenge. Gerçekten. Çok çirkin. Hayır şişman. Aa, şişman. O da hiç benzer. Aa, şimdi anladım abla. Az sadece. Dedim ya sana pirinci az koydum mu tamam Ha. senin. Ötesi hala. Aa, o hala diyor. Afiyet O hala diyor. Hayır, onu yengem sardı. Hayır. Ay, Evet, bak. yengem sardı. Mami, Ya ben bir alamıyorum ya yoğurt. tadı güzel mi? Yenge Ba, tignan mo to. Oh, kumakain na ng yogurt na may ano. Si Barbie. hala gibi sardı. Tadı na bak. Yok. Hadi. No, no. Havuç sadece. Hadi bakalım. Hadi. Maanghang. Mangan? Pero hindi naman sobra. Bence tuz da yok, şeker yok. Tuz koydu. Havuç güzel. Lakas ng ulan, grabe. Buong araw si Gunnar nasa market niya, meron siyang sakit. Kaya hindi kami nakapag-celebrate ng anniversary. Ang kailangan ko ng problema. Anyway, may pinili ako sa kanyang pants. Suotin niya to sa kasal na aatinan namin sa Sunday. Why? Love you. Love you too. Hindi ko sa Alpen. Ito yung kulay. Ang ganda ng kulay niya, guys. Beige. As usual, beige na naman. Favorite ko. Paano natin, patry natin sa kanya mamaya. And then, bumili rin ako ng... Dito pala yung pera ko.
Bumili rin ako ng mga earrings. Kasi gusto kong palitan tong earrings ko. Gawin ko maliliit ba? Barbie dyan daw kami na. Ito. Hindi siya nangingitim ito. Sabi ni mama, nangingitim naman yung mga hikaw dyan eh. Kasi pagka nakalagay is sterling. Sterling ba yun? Or stainless pala. Sorry, sterling ako ng sterling. Is hindi talaga siya nangingitim guys. Bumili rin ako ng hairpin. Tapos ng hikaw. Ay! Wala na dito yung ano. Kinuha na siguro ni mama. Yung binili ko sa kanyang hikaw at saka kwintas.